Jan ha Pathen phatna jal in, hilai Monglham ka umna uva, Meitei Pathen helou ten, ihung cho uvin, ihung kap uvin. Pathen hatna sungin keihon jong kadel uvin, mol lep gei kadel uvin, kaga del uva ahile. Aumnau kaga del lut uvin, kaga kap lih uvin. Hiche thal hi kiladoh ahi, hiche hi. Hiche SLR hi, kakhut na kachoi pen hi kiladoh ahi. Pasal hangsan, Pathen hi apha e. Pathen anoise jeh uva hiche hi a result ahi. Pathen taitom ho, houin a ju don ho, houin hal ho. Amahon noisena. Bible jong anop nop ma sim uva, houin a. Ei tolchot pha nau ajeh. Aban le, hao thu nai thu ti uva tua hi. Amaho jeh a Pathen in eiho chunga eipanpi hin tin tua hi. Nei le gou kalamdoh be u ahin. Hiche hi, bomb set ahoi ahoi. Khat jong in idalhah peh uve na. Chutah le, aban in jong Pathen in phatthei boh uvin tin, hiche ho sanga hoi jo jo, pha jo jo in jong eilamsah uvin tin. Chutah le, nampi gollhang ho. Nahung be be thei uve te kalam be be uvin. Achoi ding um hih e. Chako ta kimo dom dom hin tin. Pathen phatna hi akidang e. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Meitei pao sei o. Cho. Yes. ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯔꯥꯡ? Pha che sei ta. ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯔꯤꯟꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯤ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ambush꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯌꯦ, ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯏꯅꯒꯦ ꯇꯥꯏꯅꯧꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯏꯁꯣꯔ, ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯁꯦ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ exampleꯅꯦ꯫ Tui beta, jan ha Pathen in ei phatthei boh nau khat sei kit nge. Na hi itoh le, itao a, na itoh le, Pathen in mi phatthei aboh e. Jan ha chu keiho chu, tao tao ve tin hiche bunker hin um le veng, hoiya chi kalamdoh diu. Katao u, kahinkho kaphal u, kaga del uva, Pathen in eipanpi u ahi. Mi thase ho Pathen in apanpi lou ahi. Mi han, mi meisan jong Pathen in apanpi lou ahi. Chuchu, ipi a chi kalamdoh u ham itile, katao u, anina, keiho jong galkap, kadel u. Chu ahi. Aban le, God khangdong hon nahet diu chu, taona hi ipi ham ti nahet diu chu. Pathen in taona hi, English pao kisei le, God never deny our prayer, but delay na. Phat nga di ko na phat ka nga vela ka kap ma, kilolhing jong le, kaga lut thei le tu chunga chu Pathen in ka taonau sang. Nena, a delay pa chu tu chunga hin apply bolpi uva Pathen phat ne. Chi he, Pathen loupi tahen. Tua sei ma banga chu, keihon ni vei thum, thum vei li vei kaga kap. Nga vei thal lam, nga vei lang thal lamdoh tei ding kagot ahi. Ahivanga chu Pathen nom lou hin tin. Jan ha amaho jo ihung pi u hi. Amaho jo ihung pi u hi. Ka kihambol nau, ka lal nau, ka genthei nau, ka kilna ho chu tun achol in Pathen in present ihung bolpi u hi. An ka ngol nau ho jong ka lung u adam tai. Ka genthei thohna jouse u jong akichai hel tai, kipa um e. Pathen phatthei eiboh tau hen lang, Pathen loupi jing hen lang. Pathen chate hiuvin, David in Goliath anoisena chu ipi ham, hiche cheptan lou pa ti. Chulai khanga chu cheptan lou chu Pathen he, tu khanga chu hi jong le tunin Pathen chate hi nau. Meitei hon einoise nau chu, chu a result ahitai. Khai le. Nalnam. Chi hi Pathen a kona kilemdoh hilou ve, keiho thahatna hipoi. Pathen in ka cholnau, ka lalnau masanga ivel jah ka bol vang uva, nangho phat ahi naipoi ti, ahivanga Pathen in keiho Meitei ho khoa gacha ka kap kap louva hung uva, ihung pi u ahi bou ve, meithal pi a hung u ahi. Yan hi chu kipa um e. Pakai phatna hi aloupi lheh in, dang hung kidang e. Lei mihem ten kipa thu hi seichim louva sei thei, sei hung kiseichim poi. Pathen loupi tahen. Amen. Amen.